Many have, those that live south of the river haven't ventured into town today with a marathon. And we're always very grateful to all our organists, but particularly this morning to Llundain, because I did let her come through the door before I asked her, please, would you play? Because all the organists are unavailable, happen to be this morning. So literally, on the very last minute, ni'n ddiolchgar iawn I Llundain am gamu i'r adwy. A gobeithio bod pawb yn gweld y rhaglenni, ni'n defnyddio rhaglenni ar gyfer undeb bydyddwyr y bore yma, ac ni'n cyd-ganu gyda'n gilydd yr emyn agoriadol, sef rhif 7. Diw mawr yn efoedd faith mor bir, mor dirion yw, mor hyfedd yw ei waith yn achub dynol ryw. Sancteiddiau'r enw'r arglwydd ior, drwy'r ddeiar faith a'r eang fôr. Rhif 7. Felly, y Sul yn dilyn Sul y Pasg. Sul y Pasg bach yn y Gymraeg. Low Sunday in English. I prefer Sul y Pasg bach, although there was a character of a minister who used to say, every time I preach, it's Easter Sunday. Felly mae'r rhaid I ni gael y neges bob di Sul. But traditionally the Sunday when we remember the two on the road to Emmaus, ar y ffordd I Emmaus, ar Iesu yn ymddiddan â nhw. Felly, I ni'n troi at efengu Luc ar gyfer y darlleniad, y bedwaredd benod ar 20, sef penod ola Luc, ac yn dechrau darllen o'r drydydd adnod ar 10. So we're in Luke's Gospel, chapter 24. If you're following in the Welsh to begin with, if you wish to follow in the Welsh Bibles in your pews, we're on page 98, 98, yn y Testamentau Newydd. And if you're following in the English Bibles, we're on page 1077. 1077, on the road to Emmaus.
the 13th chapter of the 13th verse of the 24th chapter of Luke. Yn awr, yr un dydd, yr oedd 2 ohonynt ar ei ffordd I bentref, oedd ei 1 kilometr ar 10 o Jerusalem, o'r enw Emais. Yr oeddent yn ymddiddan a'i gilydd am yr holl ddigwyddiadau hyn. Yn ystod yr ymddiddan a'r trafod, nesaodd Iesu ei hun atynt, a dechrau cerdded gyda hwy. Ond rhwystrwyd ei llygaid rhag ei adnabod ef. Meddai wrthynt, beth yw'r sylwadau hyn yr ydych yn ei cyfnewid wrth gerdded? Safasant hwy a'i digalondyd yn ei hwynebau. Atebodd yr un o'r enw Cleopas, rhaid mai ti yw'r unig ymwelydd â Jerusalem nad yw'n gwybod am y pethau sydd wedi digwydd yno y dyddiau diweddaf hyn. Pa bethau, meddai wrthynt? Atebasant hwythau, a pethau sydd wedi digwydd I Iesu o Nazareth. Dyn oedd yn broffwyd nerthol a'i weithredoedd a'i eiriau yngwydd Duw a'r holl bobl. Traddododd ein prif offeiriaid ac aelodau ein cyngor ef i'w ddeddfrydu I farwolaeth ac fe'i croesoliasant. Ein gobaith ni oedd mai ef oedd yr un oedd yn mynd I brynu Israel I ryddid. Ond at hyn oll heddiw yw'r trydydd dydd pan ddigwyddodd y pethau hyn. Hynny, fe'n syfrdanwyd gan rai gwragedd ond plith. Aethant yn y bore bach at y bedd a methasant cael ei gorff, ond dychwelasant gan deiri ei bod wedi gweld yngylion yn ymddangos, a bod yr rheini'n dweud ei fod ef yn fyw. Aeth rai o'n cwmni allan at y bedd a'i gael yn union fel y dywedodd y gwragedd, ond ni welsant mohono ef. Meddai Iesu wrthynt, mor ddeall ar ydych, a mor araf yw eich calonnau I gredu'r cwbl a lefarodd y preffwydi. Ond nid oedd yn rhaid i'r Meseia ddioddef y pethau hyn a mynd I mewn i'w ogoniant, a chan ddechrau gyda Moses a'r holl broffwydi, dehonglodd iddynt y pethau a asgrifennwyd amdano ef ei hun yn yr holl ysgrythurau. Wedi iddynt nesau at y pentref yr oeddent ar ei ffordd iddo, cymerodd ef arno ei fod yn mynd ymhellach, ond meddent wrtho gan bwyso arno, aros gyda ni, oherwydd y mae hi nosi, a'r dydd yn dirwyn I ben, ac aeth I mewn I aros gyda hwy. Wedi cymryd ei le wrth y bwrdd gyda hwy, cymerodd y bara a'i bendithio, a'i dorri, a'i roi iddynt. Agorwyd ei llygaid hwy, ac adnabiasant ef. A diflannodd efo'i golwg, a meddent wrth ei gilydd, ond nid oedd ein calonnau ni ar dan yno, wrth iddo siarad yn ni ar y ffordd, pan oedd yn egluro'r ysgrythurau ni. Codasant ar unwaith y dychwelyd I Jerusalem, cawsant yr un ar 10 a'i dilynwyr wedi ymgynnull ynghyd, ac yn dweud fod yr arglwydd yn wir wedi ei gyfodi, ac wedi ymddangos I Seimon. A droddasant hwythau yr hanes am ei taith, ac fel yr oeddent wedi ei adnabod ef ar doriad y bara. Ychwanegau Duw I fendith at y darllen a'r gwrando ar deall hefyd o'i air. Ac fe unwn ni ymhellach I gannu yr ail emyn gyda'n gilydd. Sef rhif 4, number 4. Mor beraidd i'r credadu'n gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen yn gwellai glwy yn lladd ei ofnau trist. Iesu, fy mhroffwyd I am pen, fy ffeiriad mawr am brawd, fy mywyd I, fy ffordd, fy nod, derbyn fy moliant tlawd. Rhif 4.
A chyfle ni nawr yn ôl ein harfer I ddod ger bron Duw mewn gweddi. Gawn ni gydweddio. Let us turn now to God in prayer. Welen ni o arglwydd yn nesau atat unwaith yn rhagor fel hyn mewn gweddi. A gofyn nhw'n ar I ti ein cynorthwyo ni, a hynny drwy dy ysbryd glân dy hun. Ein cynorthwyo ni i'th addoli di fel y dylem, mewn ysbryd ac mewn gwirionedd fel mae'r ysgrythurau yn ein dysgu ni. A dar o nerth a ras I ni nawr I fwrw ymaith unrhyw beth all fod yn rhwystyr I ni. Yn rhwystyr I ni rhag dy weld fel y darllenon ni yn y darlleniad. Rhwystrwyd ei llygaid hwy, rhag ei adnabod. Ac I ni'n gweddio ar I ti symud y rhwystrau hynny o'n golwg ni y bore yma. We thank you once more for this special time to call on your name. And we ask you to bless us now with your presence. We realize that you are here always, but we tend to stray from you. And we pray for your forgiving and loving presence. We pray for your forgiveness for all our lost opportunities, as it were. Our lost opportunities we've made in not reflecting your love and grace in the world. Ac I ni'n cyffesu bod ein ffydd ni yn wan ar brydiau. Ac ofnwn bod ein cael ein denu gan bethau'r byd hwn, gan y byd hwn a'i bleserau. Ac ein bod yn euog o frydychu denw di, ni newydd ddathlu'r Pasg a sôn am Judas yn dyfrydychu di. Wel, I ninne fel dy ddilynwyr yn gallu dyfrydychu di yn aml, gyda'n gweithredoedd ffôl, ein geiriau anoeth ar brydiau. Maddau ni nawr am y cyfan a derbyn ni yn dy olwg di. I ni methu ac arddangos dy gariad di yn aml yn y byd. A gad I ni sylweddoli y bore hwn mae ti yw ffynhonnell pob cariad. Os gofyn rhywun beth yw Duw, medda'r emyn, a tebw ni mae cariad yw. Fe fflamiodd cariad tri yn un yn rhyfedd at anheilwng ddyn. And we thank you again this morning for the assurance we have that you are always with us. And that in you only that we trust and commit ourselves, we will surely find help in times of trouble. And we know that times of trouble will surely come and meet us all. Whatever we face, you will be there for us to reach out and comfort us. Bendigedig fyddod enw di. Am I ti egluro a cariad hwn I ni ymherson dy fab Iesu Grist. Ac I ni'n diolch I ti am yr ysgrythurau, am dy air di sydd yn lluser ni'n traed ni. Yn dangos I ni dy gariad yn gweithredu. A hynny ers dachrau amser. Ac yn cael I fynegu mewn llawer dill ac mewn llawer modd fel I ni'n darllen. And we heard the news this week, and I'm sure many were watching the funeral of Pope Francis yesterday. And we thank you now for his life and witness, and all he achieved through his commitment to your church on earth, and especially in working with the poor and most needy in our communities. Fe glywon ni hefyd am erchyllderau yn Vancouver yn y newyddion, a hefyd yn Leeds, yn Ninas Leeds. Ac yn I am I ti fod yn gynhaliaeth i'r bobl hynny nawr sydd yn dioddau ledled byd. Ac fel I ni'n cofio yn wythnosol bellach, am y bobl hynny sydd yng nghanol ryfel a thrais mewn cynifer o lefydd yn y byd.
Ond dyrwy ni nawr, dy blant yn y lle hwn, dyrwy ni yr uchel fraint yna o gael golwg newydd ar dywedd. Fel y gallwn ni hefyd i ddangos y cariad hwnnw i bobl eraill yn y byd. Bydd gyda ni felly yn ein haddoliad y bore yma. A bydd yn agos at y rai hynny sy'n mynnu lle yn ein gweddiau personol ni. Mae yna nifer i ni am gofio siwr o fod yn ein gweddiau tawel personol ni. Felly edrych arnom ni hefyd yn drigarog ac yn fyddeigar. Wedi maddau ein holl feiau a diffygion i dderbyn di ac yn erbyn ein gilydd. A mae'n bod yn gofyn y cyfan yn enw Iesu ei hun. Amen. Ein tad ar hwnnw tan a nefoedd santaidd ierda enw deled a dainas deler daewanis megis anonym felly haraddau ar eryd goroi ni heddiw ein oddiol a maddau ni ein doledion fel maddau ni'n ai hyndaledwyr ac na carwai ni i broddedigaeth aeth i'r gwared i'r agdrwg canis oedd o ti i'w adair nas ar nerth ar gogoniant an oes oes Wel, croeso cynnes iawn I bawb i'n hoedfa, gan gynnwys y sawl sy'n ymuno ni ar y we. A da iawn chi am gyrraedd yr weithaf holl anawsterau trafnidiaeth achos Marathon Llundain. A very warm welcome to everyone to our service, and of course that includes those who are joining us from near and far on the web. A ni'n ddiolchgar iawn I Rob am ei arweiniad y bore yma ac I Gwen Llian am ei chyfraniad pwysig wrth yr organ ac am gamu mewn ar y funud ola. I ddilyn yn ôl ein harfer, bydd cylch trafod am hanner awr 4 ac oedfa hwyrol am 6 gyda Rob wrth y lliw. This evening, our minister will also be in the pulpit for the 6 o'clock service. A di Sul nesaf bydd yr oedfawon yn dilyn y patrwm arferol o 11:06 gyda'n gweinidog yn gwasanaethu gyda chylch trafod Beibledd am hanner awr 4 a bydd yr oedfa hwyrol yn oedfa gymyn. Yn oedfa'r bore byddwn ni'n croesawu côr wain arlwydd o gyffiniau Abertawe I ymuno ni ac I gyfrannu'n gerddorol i'r gwasanaeth. So next Sunday there'll be a service at 11 when we're pleased to welcome Côr Wain Arlwydd to join us. And there'll be a Bible discussion group at 4:30 and a 6 o'clock communion service followed by a gathering of the popular Chapel Curry Club. Croeso I bawb.
Bydd cyfarfod nesaf Cymdeithas Pnawn Sadwrn, di Sadwrn nesaf, Mae'r Trydydd am 2:00 gyda Anwen Rhys sy'n gweithio yn y tŷ cyffredin, un o'n haelodau yn siarad. A mae hi wedi bod mas yn cynrychioli'r tŷ yn Myanmar. A mae hi'n siarad am y wlad hwnnw, yn rhoi hanes y wlad a'i phrofiadau yno I ni. Ac ar ddiwedd y cyfarfod, fe fyddwn ni'n gwneud casgliad I gynorthwyo pobl Myanmar. So that's our Saturday afternoon society next Saturday at 2:00. And as the scheduled speaker, Professor Blethyn Jones, is unable to attend, we're very fortunate that Anwen, who works in the House of Commons and has represented the House in Myanmar, has been willing to step in to give us a talk about the country. Diolch yn fawr I Anwen. And in the meeting, we'll be making a collection for the people of Myanmar who continue to suffer. So it would be great if we could remember to bring some cash or checkbooks with us, and I'm including myself in that. Bydd yn cyfarfodydd canol wythnos, canol dydd yn ail gychwyn dydd Mercher sy'n dod, ac fel arfer bydd disiad o de a chyfle am sgwrs I ddilyn. So our midweek services will restart this coming Wednesday. On May the 21st, the midweek service will be followed by the Glyn Lang Memorial Organ Recital at 1:05 with Jeremy Lloyd, originally from Pembrokeshire, must be worth hearing, Assistant Director of Music at Ely Cathedral performing. Bydd cyfarfod nesaf diaconied ar nos Iau, Mae'r 8 am 4:45 yn Capel Bach neu ar Zoom. That's the next deacons meeting on Thursday evening, May the 8th at 5:30. Cofiwch ddod lawr I gael disiad o de a chyfle gymdeithasu ar ôl yr oedfa yn y neuadd islaw. Croeso I bawb. Ac yn nawr fydd awn o amgylch I dderbyn eich rhoddion. Diolch I chi. Roddion a ddogwn I ti arglwyddiwr, a diolch am dderbyn yn gason o'dd stor, yn llawen a gnawn a'n haddi nedanghyd, I ddwy'n tystiolaeth I ti anna byd. Os allai jyst I danlinellu hefyd beth wedodd am Anwen, wy'n siŵr I ni am ddod I gefnogi un o'n haelodau ni beth bynnag.
be nice to come and support Anwen as one of our members, but I think it was just under or over 3,000 people lost their lives now recently in the Daeargryn, the earthquake in Myanmar. So I hope we can have a bumper collection to help the aid there in Myanmar. Felly, fe ganwn ni gyda'n gilydd 14, number 14, wele wrth y drws yn curo, Iesu, tegwch nef a llawr. Clywai lais ac agor iddo, paid ag oedi funud awr. Agor iddo, mae ei ryddiau fel y wawr. 14. Cerdded ar y ffordd I Emmaus, the journey on the road to Emmaus. And dear me, what a wonderful and blessed walk that was for the two people, wasn't it? Who were on their way from Jerusalem to Emmaus. I'd say they were the most privileged of all travelers on any pilgrim's way. We talk about pilgrimages to different places in the world. And what a companion to have, a traveler, Jesus himself. And to hear him talk on such a subject and to feel their hearts burn, as it says, ar dan yn y Gymraeg. Oedd eu calonau nhw ar dan. Ond nid hwythau, wrth gwrs, yw'r unig bobl I rodio gyda'r Iesu mewn ystyr ysbrydol, hynny yw, ond nhw yn cael yr uchel fraint o rodio gyda fe yn gorfforol.
Ond gobeithio bod ni hefyd, bod ni yn gallu dweud ein bod ni wedi profi o'i gwmni, wedi cymuno, wedi cyd-gerdded gydag ef, yn ein profiadau personol ni. Trwy lyged ffydd, oedd e'n gweud bod eu llyged nhw wedi rwystro, ond trwy lyged ffydd, ein bod ni hefyd wedi clywed ei lais a gweled ei wedd, i fenthyg geiriau cyfarwydd a'i di hwsyn, chi'n cofio'r gerdd enwog, Simon mab Jonah. And if anything, he's more particularly with us now. He's here with us now because of the fact that he's risen. That's the thing. Because he has risen, and whereas, of course, during his earthly life and his earthly ministry, he was only able to be in one place at one time. And now, through the power of the Holy Spirit, that's the thing. And hopefully we will feel the Spirit working. Through the power of the Holy Spirit, he's able to be on any and every road on which we travel, not only that one road to Emmaus. A constant and ever-present companion on life's journey. Ond I ddychwelyd at y ffordd I Emmaus, a'r peth cyntaf dwi am dynnu y sylw chi iddo fe bore yma, yw'r ffaith ei bod nhw yn deithwyr nawr, y ddau, meddylwch am y ddau a Iesu gyda hwy. Ond nhw'n deithwyr oedd yn debygol o wahanu oddi wrth ei gilydd. That's my first observation. The fact that these were travelers, they were traveling companions who were likely to part company. Everything hinted, didn't it? Everything hinted to the fact that they were about to part company. Their walk had come to an end. They'd reached their journey's end, as it were. They'd reached Emmaus, where they were going, and Jesus made out as if he was going further. Nawr, dwi ddim yn credu am eiliad, oedd e'n esgus bod e'n mynd achos bydde fe wedi mynd. Oni bai bod nhw wedi wahodd I aros, na'r peth. Achos dyw e ddim yn gydnaws o'i gymeriad I aros ble bynnag os dim croeso iddo fe. Os o'n nhw ddim am iddo fe aros, bydde fe wedi mynd ymlaen. Certainly he would have gone further if he weren't invited to stay. That's the thing. If he weren't invited to stay. So, under the circumstances, he and his companions, on the face of things, on the face of things, they seemed very likely to part company. And what about the reason for this likely parting of company? Well, they weren't going to part company because of any ill feeling or argument. They hadn't fallen out on the walk. Far from it. It was to the contrary, wasn't it? They'd felt so at home in his company, and they'd enjoyed his conversation. Wy'n bod chi'n blino ar gwmni ambell un weithiau? Dwi yn. Falle yn cyfaddau o'r pwlpit, ond I gyd yn ddynol, Mae rai yn siarad lot gormod, cofiwch. A maen nhw gallu diflasu'r y cwmni oherwydd. Falle bod rai ddim yn siarad digon ar y ffordd arall. Neu sgwrs nhw'n troi o gwmpas yr un ein beth o hyd, maen nhw oso gweud yr un peth. Os mae modd I ni, fel bodau dynol, I ni'n gallu blino ar gwmni ambell un. A fel yn gweud, I ni mond yn ddynol. But these people, they weren't tired of Jesus' company, dear me. If he had gone further, it would have been entirely because they forgot to invite him or failed in their attempt to urge him to stay with them. And haven't we failed at times where our own hospitality perhaps is concerned? Somebody has needed our time and our effort and our kindness, but we might have been too busy with our own things. Perhaps felt sorry about it afterwards. I should have
made the effort there just to give a little phone call. Do you know, sometimes I do feel guilty, as again, I'm confessing everything this morning from the pulpit. I think, oh, I should give so-and-so a ring, should give so-and-so a ring. And what happens? They end up phoning me. And I feel guilty. And I say, oh, I've been meaning to phone. Yeah. Ond dyna chi berygl ofnadw yw I ni anghofio gwahodd Iesu mewn i'n cartrefi ni, gofiwch. A'n bywydau ni. Ac mae ein cymundeb ni ag ef yn cael ei dorri weithiau yn ddamweiniol, hollol ddamweiniol, falle ddim yn fwriadol, trwy esgelistod, fel yn gweud, prysurdeb ein bywydau ni. Meddwl am bethau eraill, cymryd canolbwyntio ar bethau eraill. So if these two on the road to Emmaus had lost the company of Jesus, it would have been through their neglect. Don't let us be guilty of neglecting him in the busyness and in the rush of our packed lives. And they can be so busy, running around here, there and everywhere, without a thought for him and others. A chi mod mae'r union adeg roedden nhw ar fin am adael ei gilydd yn werth I nodi hefyd. Because the actual point when they were about to part company, that's worth noting, because it was a point of change. A point of change. They'd been walking with him, as you remember, and their journey had come to a kind of natural end, as I mentioned. They'd been outdoors in the walk, and now they'd arrived at their home. And you know, it's very strange that there's always a danger of us parting company and fellowship with Jesus at points of great change during our lives. Especially during times of altered circumstances. Sawl gwaith ac o'n falch iawn o weld bobl ifanc yma, I ni'n ffodus iawn bod lot o bobl ifanc dyn ni yn yr eglwys hon. Ond yn ni'n sôn am bobl ifanc weithiau mynd oddi cartre, I goleg falle, I astudio, I weithio. Pobl falle oedd yn arfer mynychu ysgol Sul ar cwrdd. Ond rywsut, rywfodd, maen nhw stopo mynd i'r capel. Mae rai capelwyr, maen nhw'n symud I ardal arall I fyw, a maen nhw'n colli arfer o fynd, falle. O, nawr wedi stopo mynd. Mynd mas o'r arfer, I ni gweud, ynddo fe? Mynd mas o'r arfer I fynd. A wy'n siŵr dwi'n siarad am lot nôl yng Nghymru hefyd, sydd wedi mynd mas o'r arfer. Ryw ddigwyddiad neu gilydd yn gallu ysgwyd ffydd rai, dwi'n gwybod. A chi mod yn lle ceisio am nerth a nodded yn y man mwyaf addas a pherthnasol, maen nhw'n cefnu a chilio. And I know circumstances can shake people's faith. And as I say, instead of coming here and any other church where they would receive faith, they go and lose beth bynnag. Yes, at all points of change in life, there's a danger of us losing sight of the things which are really important as well. And of course, it was also a point where something had been accomplished. They'd finished their journey. They'd reached their homes, and they might well have felt a certain feeling of satisfaction that they'd received all they could and didn't need any more from the company of Jesus. A chimod mae rai, mae yna beryg, mae rai yn gallu gweithio dros y deyrnas ac yna meddwl, maen nhw wedi'n gwneud I ran mach. Maen nhw wedi gwneud I gwaith yn ymfalchio yn beth maen nhw wedi gwneud eistedd nôl yn gyffyrddus a ddim yn gwneud ragor. Gyda rhyw deimlad o hunan foddhad a hunan falchder. Forbid it, Lord, that I should boast, in any of my good works. Forbid it, Lord, that I should boast, save in the death of Christ my Lord. All the vain things which charm me most,
I sacrifice them to his blood. Now, to change the scene, the second point, we've noted that these travelling companions, they were likely to part company. And my second observation this morning is the fact that the guest with them, Jesus, he needed to be persuaded to stay. That's the thing. The guest, as I say, is Jesus. He's about to go further. He wasn't pretending to go further. He would have gone further, as I say, and he will go further from anyone unless he's invited and persuaded to stay. You know, I'm very fond of the King James version of verse 29 when it says, but they constrained him. Right? They constrained him. They urged him strongly in the New International Version, and they held him back in the Good News Bible. But, do you know, to me, there's something much stronger in that constraining. Where I can imagine grasping his hand or tugging at his garment and saying, please don't go any further. We're not going to take no for an answer. You've got to stay. Yeah. A mae rhaid i ni cofiwch, mae rhaid i ni gofio bod Iesu byth yn gwthio ei hunan ar neb. I ni newydd ganu yn rhyfedd iawn, ond ni ddim wedi meddwl mae'r ymynau yma wedi paratoi ers misiodd. Wele wrth y drws yn curo. A chi'n cofio'r llun enwog wy'n dyfynnu'n aml y llun enwog nawr Iesu gan Holman Hunt yn St Paul's Cathedral. A heb glo neu fachyn ar y drws, ynddo fe. Rhaid i ni agor y drws o'n hochor ni. Does dim ffordd i Iesu mynnu mynediad i'n calonau ni. Mae'n rhaid i ni agor o'n gwirfodd, agor iddo. Mae ei ryddiau fel y wawr. He never forces himself on anyone. And what pleasure would it have been, when you think of it, what pleasure would it have been for him and for them if he wasn't wanted as a guest? There are plenty who don't want him. The offer is there. Mae'r gwahoddiad a'r cynnig yno, ond mae rai yn gwrthod. And isn't that the characteristic of Jesus at all times? Often withdrew himself from the thronging crowds, and he wouldn't come into public view, as it were, until he saw and felt the desire for his company, that he was needed and he was wanted, and that desire was genuine and intense. Mae nodwedd o'i gymeriad i ddal nôl nes bod gwir angen ar beth. Dal nôl nes ein bod ni yn pwyso arno fe, yn dibynnu arno fe, ac yn fodlon taflu ein hunain arno fe. And before sharing my final observation, there's no necessity, I don't think at all, to enlarge on the point that here we have a guest who was well worth persuading to stay. Never. As I say, some guests, we might be glad to see them leave. But this one, dear me, he was well worth persuading to stay. He had given comfort and instruction, and that beyond any other comfort and instruction they'd received before. And he was well worth constraining, even if it was for that only. So having considered the fact that these were travelling companions who they were likely to part company, the fact that this guest, he was needed to be constrained and persuaded to stay. My final observation today is the argument in which they used to constrain him. A dyma'r geiriau o'r darlleniad. Aros gyda ni. Aros gyda ni oherwydd y mae hi'n nosi. A'r dydd yn dirwyn I ben. Stay with us. Stay with us, for it's toward evening, and the day is now far spent.
protect. That was their argument, to constrain him, to keep him with them. Mae'r rhan fwyaf o esbonwyr Beibledd, maen nhw'n dweud taw er i mwyn nhw eu hunan, o'n nhw'n cymell Iesu aros, er i bydd eu hapusrwydd nhw. Ac yn sicr, mae bawn o fod elfen o hynny yn wir, yn eu meddylfryd nhw. But as well as persuading Jesus to stay for their sakes, there are other biblical commentators, they've mentioned that they used this argument to detain him for his own sake, for Jesus' sake. It was evening, night drawing nigh. They couldn't think of him being out in the night alone, without company and solace, after he had been so kind and generous to them. A dyna chi agwedd hyfryd, dwi'n credu, i fabwysiadu ein hunain. Mae'r byd yn ei wrthod e. Ond yw e, y byd a'i bethau yn ei wrthod e. Os dim llawer o groeso iddo fe mewn ambell gartre, llawer aelwyd, o hyd, dim croeso. He was despised and rejected. Remember the words from the Messiah. The foxes have holes and the birds of the air have nests, but the Son of Man has nowhere to lay his head. A chymod, mae'r un peth yn wir hyd y dydd heddiw, ynddo e? Un peth yn wir hyd y dydd heddiw, heb le yn y llety, heb aelwyd, heb wely. Nawr, peidiad i ni, ynddo fe? Peidiad i ni fod yn euog wrthod lle eto iddo fe yn ein calonau ac yn ein cartrefi ni. Let us all this morning not be guilty of refusing hospitality to Jesus. Let's follow the example of these two on the road to Emmaus and constrain him, and welcome him into our homes and into our lives. Stay with us, for it is towards evening, and the day is now far spent. So he went in, and he stayed with them. Chymod, bob nos Sul, a byddwn ni'n canu yr un geiriau heno. Eto ar derfyn yr oedfa hwyrol. Geiriau elfed yn ei hwyrol weddi hyfryd. Arglwydd, mae yn nosi, gwrando ar ein cri. O bereri nefol, meddylwch amdano fe ar y ffordd i'r maes. O bereri nefol, aros gyda ni. A dyna yw ein gweddi dair ni y bore yma a phob bore arall. Yw ar iddo fe aros gyda ni. A hynny ar gogoniant i'w enw. Amen. Ac fe ganwn ni gyda'n gilydd. 17, number 17, y cysur i gyd, gan ddiolch eto i Gwenllian am gyfeilio bore yma. Y cysur i gyd sy'n llanw fy mryd fod gennyf drysorau uwch gwybod y byd ac bod hwy'n hydd nas gwel neb ond ffydd, cael eglur datgyddiad ohonynt rhyw ddydd. 17.
an y dirion i'm dod. Gawn ni roi ein gofal nawr i'r arglwydd. Let us commit ourselves to God in prayer. A gras ein harglwydd ni Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a aros gyda ni bob yr un ohonom ni ac i weithio ynom ni a thrwom ni o'r awr hon hyd yn oes oesoedd. Amen.